Takas dohu boto na mangulu do si panguluaw. Jala ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala ia memakai huli-kulikon. Jala malua au sian sibuk pardagingon. Idaw kumade bata na manopa dohot na madubusau. Ibana hatuoku. Ale manotap siagian siatano do parumlani dagingmu ikom mula may jolo gabetano. Alay Tuhan debatana manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na baluahon jala panguluhoko. Doho to di porbadia na majuho Tuhan uluan na sorasuda. Ima na mangaramoti orbu ni bakem. Paimaro ari parpudi. Ari haheon na balgai. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di Bano Gijang. Hodo debata na punahami ro di sudeng ulu nami. Moliate hudok hami tuho. Marningot sude akka dinggan di basam. Akka nang nilehomu tudongan namion tagad dinguluna. Saya ramoti jala tugu-tugu mahami be pinoparna. Ro di sude si solhokna. Asalam sadaro hahami mangihut toko. Jala totong di bagasan yasni roha. Paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Leho mato dim doho tahatam manugu-nugu hami. Asa diramoti daging doho to dinami. Dinama mulu sururan ilinggoman ni hamati anon. Asa sahat tami Tuhan uluan na saling lilingna. Na pinaradem marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Marede lihoko dihami sudi hai paso. Di lehoko tati urondo akaswata na ringga dihami.